Pini adap abirta along pen kadokave kachinghon KAT News kelang arat do-an abang pu bangpi aphan setame kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Karbi Anglong angkang 71 angdeng thanbang arni katalon abirta KAT News along nanglebomlang. Chiti niphai pho arni lake thanbang arni. Atheke Bharat swadhin longdet aphi kekhicheng India President Doctor Sarvepalli Radhakrishnan alangli pirthe kahache arni. Laso arni along pachetongdunsi Diphu rongsopi pen chenglok Bokajan Sub Division, Howraghat Sub Division lapen Nijang Karbi Anglong along ta thanbang aphan osomar atum mir ipu lapen ason ason lun kanajai mekdengsi thanbang atum aphan ro archopon. Sakhi Express pen Chiti niphai 10 arni Diphu Club along scooty keronji aphan jaimek dengpontanglo pusi KAT News along birta nangle. Sakhi Express asai pen Chiti niphai 10 arni Diphu Club along Assam State Livelihoods Mission pen scooty ronponji. Adap porphai kep apor pen keron kapangchengji ajaimek along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM mate Team Karbi Anglong akleng sarpo Doctor Tuliram Ronghang lapen ari sangho atum kachetongdunji alam do. Diphu Govt Girls High School abarim thanbang atum aphan archosi laso high school along kacharli barim asangpimar atum Chiti niphai pho arni 71 angdeng thanbang arni talondun. Diphu Govt Girls High School along kacharli barim asangpimar atum chelangsi Chiti niphai pho arni 71 thanbang arni talondun. Laso along pachetongdunsi alanglitum thanbang barim atum aphan kehok alo pajirsi thanbang atum pen hirjume chohang. Thanbang atum aphan karcho ajaimek along penang an sangpimar atum chetongdun. Karchopon abangpi atum amen lake Kache Katharpi, Hunkanti Hondikoi, Rojani Kropi, Amitava Som, Sabitri Gogoi, Premoda Datta, Protibha Ghosh lapen Dhana Laxmi Pathak atum henlo. Halapu Diphu Govt Girls High School barim charli asong pu sengsi Himanjali Hondikoi aphan meiphi lapen Doctor Loni Dutta aphan kongchunbang arpu pekpon. Laso asong pen Phre niphai 22 arni Diphu Arboretum along alumni meet kebiji aphan saideng bomlo pusi alangli pen pachini. আজি আমি শিক্ষক দিৱসৰ দিন 5 ছেপ্টেম্বৰ। এই দিনটোতে আমি ডিফু চৰকাৰী উচ্চ মাধ্যমিক বালিকা বিদ্যালয়ৰ সমূহ প্ৰাক্তন ছাত্ৰী একত্ৰিত হৈ আমি শিক্ষক দিৱসটো উদযাপন কৰিছোঁ। আৰু ইয়াতে আমি আমাৰ বৰ্তমানৰ প্ৰধান শিক্ষক আমাৰ মাজত আছে শ্ৰী নিৰ্মল চেত্ৰী ছাৰ। তেখেতৰ উপস্থিতিতে আজি আমি অনুষ্ঠানটো শুভাৰম্ভ কৰোঁ। প্ৰথমতে আমি আজি আমাৰ যিসকল আমাৰ বিদ্যালয়ৰ শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰী যিসকলে আমাক এৰি আঁতৰি গৈছে আমাৰ মাজৰ পৰা, তেখেতসকলৰ আত্মাৰ সদগতি কামনা কৰি আমি 1 মিনিট সময় মৌন প্ৰাৰ্থনা জনাওঁ আৰু তাৰ পিছতে আমি প্ৰধান শিক্ষক মহোদয়ক আমি আমাৰ শিক্ষক দিৱসৰ তেখেতক আমি আদৰণি জনাওঁ, তেখেতক আমি সম্বৰ্ধনা জনাওঁ এখন চেলেং আৰু কিছু উপহাৰেৰে সৈতে। আৰু লগতে আমাৰ যিসকল তেখেতৰ ছাত্ৰী ইয়াত উপস্থিত আছে, তেখেতসকলে ব্যক্তিগতভাৱেও তেখেতক সম্বৰ্ধনা জনাই তেখেতক উপহাৰ প্ৰদান কৰে। ইয়াৰ পিছতে আমি আৰু নগৰাকী শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰী যিসকল বৰ্তমান ডিফু চহৰৰ মাজত বা ডিফুৰ আশে পাশে আছে, যিসকলক আমি ঘৰত গৈ বৰ্তমান নগৰাকী শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰী তেখেতসকলক আমি এখন সম্বৰ্ধনা পত্ৰ, এখন চেলেং আৰু কিছু উপহাৰৰ টোপোলা আমি লৈ যাম তেখেতসকলৰ ঘৰলৈ আৰু প্ৰত্যেকগৰাকীৰ ঘৰলৈ গৈ আমি তেখেতসকলক আমাৰ শিক্ষক দিৱসৰ সম্বৰ্ধনা জ্ঞাপন কৰিম আৰু তেখেতসকলৰ সুস্বাস্থ্য কামনা কৰি আমি ভগৱানৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা জনাম। 22 তাৰিখে আমাৰ ৰখিবা। 22 অক্টোবৰ। 22 অক্টোবৰ 2022 তাৰিখে আমাৰ ডিফু চৰকাৰী উচ্চ মাধ্যমিক বালিকা বিদ্যালয়ৰ প্ৰাক্তন ছাত্ৰী সমাৰোহ এটা আমি আয়োজন কৰিছোঁ আৰু সেই আয়োজনৰ এটি অংশ হিচাপে আমি এই আমাৰ আজি শিক্ষক দিৱসৰ অনুষ্ঠানটিও আৰম্ভ কৰিছোঁ। আৰু লগতে আমি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ আৰু অসমৰ বা ভাৰতবৰ্ষৰ য'তেই আমাৰ বিদ্যালয়ৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকল উপস্থিত আছে, কাৰণ এইখন বিদ্যালয় আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰতে অতি পুৰণি বিদ্যালয়, বালিকা বিদ্যালয়। 1965 চনতে এই বিদ্যালয়খনৰ আৰম্ভ হৈছিলে আৰু বৰ্তমানলৈকেও এই বিদ্যালয়খনে ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলক মানে শিক্ষাদান কৰি আহিছে আৰু বিভিন্ন পদবীত, বিভিন্ন জেগাত বিভিন্ন ধৰণেৰে ইয়াৰ ছাত্ৰীসকলে গৈ চৰকাৰক হওক বা সমাজত হওক ভাল কাম কৰি আহিছে। গতিকে সকলোকে আমি 22 অক্টোবৰত আমাৰ ডিফুৰ এই বিদ্যালয় প্ৰাংগণত উপস্থিত হ'বৰ বাবে আমি এই আপোনালোকৰ যোগেদিয়ে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু কাট চেনেলক বহুত ধন্যবাদ, আপোনালোক আমাৰ এইখিনি আমাক সহায় কৰাৰ বাবে। গতিকে পুনৰবাৰ মই দোহাৰিছোঁ যে আমাৰ 22 অক্টোবৰৰ যিটো অনুষ্ঠান আমি ইয়াত একত্ৰিত হ'বৰ কাৰণে আয়োজন কৰিছোঁ, তালৈকে মই সকলোকে বিনয়েৰে আহ্বান জনাইছোঁ। Det pi angkang Chiti niphai pho arni thanbang arat ni katalon pon asonsi Singhason English Medium ME School along ta mesen pen thanbang arat ni katalon dun abirta nangle. Bharat a President kekhicheng Doctor Sarvepalli Radhakrishnan amahang kethek arni along pachetongdunsi det pi angkang thanbang arat ni katalon pon asonsi Singhason English Medium ME School along ta aningkanvang ason thakthaksi piningkan lethot ta alira lon pen thanbang arat ni talondun. Teachers and President of India. Teachers' Day is celebrated to acknowledge the hard work and role played by teachers in our life. Teachers are our real heroes and best friend. Our teachers play an important role in making our life better and correcting our mistake. They give us knowledge, believe in us, and help us achieve our dream. We should always obey and respect our teachers. In the end, I would like to thank my teachers for teaching me so nicely. Thank you and have a nice Thanbang arat ni katalon along alohi sarpo aman pen DPO ST SSA Harsing Rongpi, AS Arun Terang, ADP DMIS SSA Khorsing Terang, thanbang kehoi Ramsing Killing lapen SMC amephu Dorsing Terang atum chetongdun. Tangte non malomso apor aphan dihin amo apharman birta mo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Diphu Klirdap Hotel along Chiti niphai pho arni, arni tili phli ra achitim apor malom All Students and Youth Union mate ASYU pu amahang kapathekpon abirta nangle. Laso asong kachari ponji aphan Chingthur Rongpi aphan meiphu, Bapuram Tokbi aphan kongchunbang, Dihinrimbang arpu Ansing Ingti, Sar Hemchunbang Sonjoy Ingjai lapen Ramesh Rongphar. Andrew Tokbi lapen Sunil Tokbi atum aphan klembang mate members pekponlo. Laso asong lake jasemet pen Karbi Anglong adui ahoi lapen kacharli anat ardi piponji pusi pherangke athengno meiphu Chingthur Rongpi pen ningje. Student, Youth and Union pu ahin pen nelitum isi lamthe si ni kepaklang do. Lasi aphrangsi abangke pu media ahin atum aphan, alanglitum aphan nangchetong nangthek apot choro parlo apor pen. Non isi ithe hini nelitum ahin pen kaningjeji do. Si kachesik abang an do ke kali seta nelitum isi hini pangdak alam do lasi. Abang pangdak ponji pusi neli ahin pen pachini lo. Labangke, lapu henlo, pachini alamthe abangke kechengsi abangke, neli amalo Chingthur Rongpi, a president abangke nelilo. Lapente Bapuram Tokbi alangli secretary lo. Nelitum ta isi ning kophe mate, ning chikrok dunve asonsi do lasi nelitum ta thekthedet pusitame isi abang pangdak pondetlo ASYU pu, okay. Si nelitum ahin pen non kechokche lele do-an along sitame nelitum pakeng ponji aphan si nelitum kengkam chejor ponpo pusi rat atum aphan pachinilo. Karbi Anglong ke illegal mate corruption laso aphuthak dopik. Lasi lahai ahormu hortar sitame ili le chelang un-e pulote nang bang avelo. Apotsi lahai do-an, thek-an abangke nelitum ta pini pen abangke kelang dunji aphan, kepakeng dunji aphan kengkam chejor ponpo pusi rat do-an aphan pachini ponlo. Lapente media aphan tame pachini ponlo. Kechengsi ke lalo, non adui ahoi alam sitame kingsamri ke kali, kingsamri re lang. Si lahai ahormu hortar ta nelitum chesik pon do, kengkam chejor dunji aphan. Pu-an an le thekthep sa nelitum thek-an, kere-an ahormu, ma kethek-an abidi abang pidunji pusi pachinilo. Lapen dothulang, son prek aprek ta dopik lang seta pu-an alam than abang ta pu-an avelo. Si lahai ahormu aphuthak abangke ding oji si than avelo te chokche ke lele dam adim an abangke than lapu nedetpo lasi main main ahormu non nelitum kengkam chejor ponji mate chokche ke lele adim an pakeng ponji aphan si nelitum ahokpet abang pini dolo. Ma la mai padolo. Iman pusitame nangpakeng ponbompo pusi neli ahin pen ansi nangthengtong iklo. Ma organization ahormu tame dopiklo. Lapente ining kepudunde lapu ta kali. Mate alanglitum keklem chokche lapu ta kali. Sitame isi hini anuttin ma la kechok-et pu ke kali, kechokche-et pu ke kali. Sa nelitum pen seta nelitum hoi ahin tame pini amahang patheklo ma chepachini rat aphan chepachini chepasono, kechethan kangtung abangke lalo. Mane nelitum ta isi ning arlo do je, ilitum Karbi atum hadet kali sob, ilitum adim along ke dopik lasi, anut kaprek kaprek jati atum dopik lasi, bang atum si nangthekbom nangrebom, iliphan pu nanglang ponpebom, lasi nelitum ahin pen abangke thek-an ma kere-an abidi abangke nelitum pen sitame aphrang kedam ponji aphan mate tangte nelitum lo charli asomar atum aphan tame nelitum thek-an ason abangke bidi sele pidunji pusi pachini. Tangte pini adap abirta abangke lapu-ansi kangton iklang.